Rimchaksoamo. Ia manderangara changsa anatoba, uango akaruni jegrikakosa, changsa anatoba, uan akaruni jegrikakosa knasimaia. Maiana manchasa ia akaruni giminan jegriksimoamo. Ia akaruko akarude, side-ni side aro a·songni a·song dake mingaiamo ripengrang. Badiaba a·songode Gomindaniba jakkala, badiaba a·songode Akaruniba jakkala, aro unbaksaba Jogonotniba jakkalgipa donga. Dingtang dingtang side-ni side dake jakkala. Iani giminara maina social media-rango viral ong·atengamo ripengrang. Aro ua ro·gipa, degen dege ro·rogipa, kobokgipa, Akaru kobokniba agana, Akaru menggoniba agana, Akaru gipokniba agana. Ua ukoba dingtang dingtang dake mingamo ripengrang. Dingtang dingtang dake minga. Jogonotniba uan Akaru gitchakkon agana, Gomindaba uan Akaru gitchakkon agana, Akaruba uan Akaru an·ching ku·siktangchi uara ga·chik aro chengoni agangipa Akarumo ripeng. Ikoro pangnan ma·sirabo aro iano jegrik chanabe, songsol noksolna aro mande skana cha·chakamo ripengrang.